жаным, жүздеріміз жан емес пе біздер егіз. Жастық шақты меншісінде жатыр сайра іздеріміз. Елеңдеумен хабарыңа жасыркілді жанарыма, тағдыр бізді жақындатпай алыстатып барады ма? Жауабы жоқ сұрақтың да, қалам жияды ұмық мұңға. Мүмкін емес ойламауын шынамен ақ ұмыттың ба? Үміттің шын солғаным ма? Шашқа қыра кездеспей-ақ кетеміз бе? Өмір атты жолдамына елеңдеумен хабарыңа жасыр кіл